Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita bersama seorang ustaz yang cukup tersohor lah ni, Ustaz Ali Zainal Abidin. Jika kita ada kelapangan dan kelebihan untuk menolong dan membantu orang atau membantu sesama kita orang Islam mengenai fadilat korban dan akikah. Tapi saya juga nak tanya ustaz insya-Allah mengenai bagi orang yang bukan Islam yang melihat proses korban itu sebagai satu pemberian yang materi. Walhal Allah Subhanahu Wa Taala tidak memerlukan pengorbanan literal. Soalannya macam bagaimana cara untuk kita melihatnya sebagai korban yang bukan materi tetapi korban kita sebagai orang Islam untuk menunjukkan pengabdian kami kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana kita boleh mungkin berkongsi dengan saudara atau orang yang bukan Islam mengenai perkara ini dan juga mengenai fadilat korban dan akikah bagi orang Islam. Ya. Sebab itulah kalau kita tengok di dalam kurban ini, ianya bukan dipersembahkan dari hewan sembelihan itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab Allah tidak memerlukan dengan hewan sedekah ataupun korban kita. Ya. Tapi ianya diagihkan kepada kalau dalam kitab-kitab fikih disebutkan afdalnya dibahagikan menjadi tiga. Yang 1/3 disediakan kepada fakir miskin. Yang 1/3 dihadiahkan kepada sanak famili dan kerabat ataupun orang-orang yang kita kenal. Kemudian 1/3 boleh untuk dimakan oleh dirinya sendiri dan ahli keluarganya. Ini menandakan bahawasanya Islam itu bukan hanya memfokuskan antara hubungan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhannya sahaja. Akan tapi Islam juga mengajarkan kepada umatnya untuk memperhatikan sosial dan juga keprihatinan kepada sesamanya, masyarakatnya, kepada masyarakat sekelilingnya. Dan di antaranya ibadah kurban ini adalah merupakan bahagian daripada perhatian kita terhadap keadaan sekitar, yang mana bila mana kita mempunyai kelebihan harta, kita menyembelih hewan kurban dan yang dibagikan dan diagihkan daripada daging sembelihan kurban tersebut kepada orang sekeliling kita yang mungkin mereka adalah termasuk orang-orang fakir miskin yang jarang-jarang makan daripada daging ni. Sebab itulah disyariatkan kurban. Di antaranya untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan hewan yang dikurbankan tersebut, yang manfaatnya juga dapat dirasakan merata kepada orang-orang yang sekelilingnya. Nabi SAW menyatakan dalam sebuah hadisnya, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala menerima amal ibadah kurban seorang hamba itu sebelum darah sembelihan kurban itu menyentuh atas tanah. Jadi ketika seorang menyembelih hewan kurban sebelum darah itu sampai ke tanah, ianya pahalanya telah dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kan pahala kurbannya, dan ianya sebagai bahagian daripada persediaan untuk di akhirat kita, sebagai bekal kita. Dikatakan azimu dhahayakum fa innahu fil akhirati matayakum. Perbesarlah, pilihlah daripada hewan yang gemuk, yang sihat, yang istimewa, daripada hewan-hewan sembelihan kurban kalian, kerana ianya nanti di akhirat akan menjadi kenderaan tunggangan kalian. Bermakna kalau ianya melalui jambatan sirat itu akan diselamatkan oleh hewan-hewan kenderaan dan tunggangannya, itulah mengikut kepada sebesar apa atau seperti apa daripada hewan sembelihan kurbannya. Ini dalam berkurban. Dan kita sangat-sangat digalakkan terlebih lagi bagi orang-orang yang berkemampuan, yang mempunyai kelebihan harta dan mampu untuk berkurban. Jangan sampai tidak berkurban. Sebab ada ancaman daripada baginda Muhammad SAW. Dalam sebuah hadisnya, baginda Muhammad SAW menyatakan, man wajada sa'atan falam yudhahi fala yaqrabanna musallana. Barang siapa, kata Nabi SAW, yang mampu untuk berkurban, akan tapi ianya menangguh kurbannya, tak nak melaksanakan kurban, maka kata Nabi SAW, jangan dekat-dekat dengan musola tempat ibadah kami, kata Nabi SAW. Seakan-akan ditolak oleh Nabi SAW. Seakan-akan bahwasanya ianya tidak dianggap oleh Nabi SAW. Ini satu ancaman yang hebat. Jangan sampai kita ditolak oleh Nabi SAW. Terlebih lagi kalau di akhirat nantinya, macam mana kita mengharapkan syafaat Nabi SAW sementara Nabi SAW tidak mengakui kita dari bahagian baginda Muhammad SAW. Teramat merugilah bagi orang-orang yang
ianya mampu untuk melaksanakan kurban akan tapi tidak melaksanakannya. Kerugian yang besar. Itu ujian yang sangat besar. Dan kecuali lah kalau sememangnya ia ada halangan. Contoh, ada sesuatu yang mungkin lebih mustahak. Ada wang yang ianya nak gunakan untuk sesuatu yang mustahak. Contoh, dia nak operation, contohlah. Ya. Wang ni adalah merupakan wang yang akan digunakan untuk operation. Tapi operation itu mungkin 2-3 bulan mendatang. Tapi kalau ianya digunakan untuk kurban, ya, kemungkinan ketika datang masa operation itu kita tak dapati kos yang boleh untuk mencukupi untuk operation kita. Maka dalam keadaan yang demikian ada sesuatu yang mustahil lah. Pendidikan anak-anak juga. Pendidikan anak-anak pun di antara dari bahagian sesuatu yang mustahil. Yang perlu untuk diambil penting. Ini maknanya kalau orang yang tiada apa-apa keperluan, ianya ada harta lebih, tidak mengeluarkan zakat, tidak mengeluarkan daripada kurbannya, maka itu yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya ibadah korban dan juga mungkin amal seperti solat itu sebenarnya bukan untuk Allah, tetapi sebenarnya untuk kita, kan? Maknanya ibadah yang kita amalkan itu memang betul Allah Subhanahu wa taala perlukan kepada amal ibadah kita. Akan tapi manfaat daripada amal ibadah itu kembali kepada Tuhan yang beramal ibadah itu sendiri. Sebab itu kalau ada orang mengatakan mengapakah kita kena beribadah, bukankah Allah tak perlukan kepada ibadah kita? Ya. Maka jawab para ulama mengatakan, di antara Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad mengatakan dalam kitabnya Nasihat Diniyah, ya betul, Allah tidak perlukan kepada ibadah kita, tapi kita perlu kepada ibadah kita. Karena dengan ibadah itulah kita dapat meraih daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, yang dengan rahmatnya kita dapat masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala dan terhindar daripada azab siksa nerakanya. Jadi itu sedikit gambaran akan apa manfaat ibadah kita. Adakah kita dituntut ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala itu kerana memberikan manfaat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ibadah kita? Sama sekali tak. Allah tidak memerlukan kepada ibadah kita. Ibadah kita ini memberikan manfaat, sama ada secara langsung yang kita sedari, kita rasa, ataupun tidak secara langsung, yang kita masih belum lagi menyadari akan manfaat daripada ibadah itu sendiri. Terima kasih Ustaz. Sama, masya-Allah.